warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rizky Amelia dari tingkat 1A, mahasiswi Akper Dharma Wacana Metro. Di sini saya akan melakukan tata cara batuk efektif. Yang pertama, bisa menggunakan tisu. Jika tidak ada tisu, kita bisa menggunakan langkah kedua, yaitu dengan menggunakan lengan bagian dalam seperti ini. Langkah yang ketiga, bisa menggunakan masker. Demikian tata cara batuk efektif. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.